prif reswm wnes i dewis dod i Bangor i astudio Gwyddor Chwaraeon oedd yr lleoliad. Dwi'n hoff iawn o chwaraeon anturus, so dwi'n hoffi mynd cerdded a dringo, a mae Bangor yn jyst y lle perffaith i dod i astudio. Ond hefyd mae gennym ni'r môr a'r mynyddoedd a mae yna ddigon o bethau i wneud i cadw ni'n brysur ar, ar lefel anturus. Mae Gwyddorau Chwaraeon yn Mangor yn byd enwog am ei ymchwil. Mae hynna'n pwysig i ni achos mae'n gwneud siŵr bod yr profiad mae myfyrwyr ni'n gael yn llawn o'r ymchwil o'r safon mwyaf uchel da ni'n gallu cynnig. Mae'n peth eitha arbennig i meddwl am. Mae'r staff yma yn arwain y byd yn ymchwil gwyddor chwaraeon, so mae'r gwybodaeth rydyn ni yn dysgu yn rhoi ni hyder um, bod ni'n dysgu o'r gorau wrth i ni ddatblygu uh, trwy ein astudiau. So'r peth gorau i fi amdan uh, astudio Sport Science yn Bangor ydy oherwydd mae'n cohort reit bach, felly ti'n dod i'n abod y lectures reit dda. Trwy hynna, ti'n dall bod maen nhw yna i chdi, be bynnag ti angen. Yn hytrach na bod yn rif neu'n unigolyn yn ganol torf fawr mewn darlithfa o ella gant, cant a hanner, mi wyt ti mewn grwpiau gymaint llai a mae'n mynd i deimlo mwy fel seminar yn hytrach na darlith. Be dwi'n hoffi fwyaf am y Brifysgol ym Mangor ydy y ffaith mod i fy hun wedi graddio yma nifer o flynyddoedd yn ôl ac i bod ti wedi newid dipyn yn yr amser yna, ond heb golli yr perthynas na, gwneud ffrindiau drwy gydol oes ac y berthynas agos wyt ti'n gallu fagu gyda dy ddarlithwyr di. Mi da ni'n brifysgol fach A mi da ni yn, yn adran yn ysgol fach hefyd. Mae hynny'n golygu, wrth gwrs, yn bod hi'n hawdd iawn datblygu a magu perthynas rhwng na fi a chdi. Dwi hefyd yn meddwl bod y cyfle bod chi'n gallu astudio'n dwyieithog yn y brifysgol yn Gwyddorau Chwaraeon yn cyfle ffantastig i myfyrwyr ni hefyd. Be sy'n unigryw amdan Gwyddorau Chwaraeon yn Bangor ydy bod ni'n adran bach, da ni'n gallu dod i nabod ein myfyrwyr un i un, da ni'n cynnal ymchwil sydd o'r safon ucha y byd, so mae'r dau peth yna efo'i gilydd yn wneud Bangor yn lle ffantastig i astudio. Mae'r cyfleoedd yn gyffrous gan bod gennym ni labordai sydd ar lefel rhyngwladol, mae'r gwaith ymchwil ar lefel rhyngwladol. Dych chi ddim jyst yn defnyddio nhw yn eich dosbarth, ond chi'n gallu defnyddio nhw yn eich amser rhydd trwy helpu mas gyda myfyrwyr PhD. Mae yna gym rili, rili dda yn Canolfan Brailsford a hefyd wal dringo yn Canolfan Brailsford. Mae nifer o'n graddedigion ni wedi mynd ymlaen i weithio i sefydliadau wrth gwrs fel Chwaraeon Anabledd Cymru, Chwaraeon Cymru, timau datblygu chwaraeon lleol. Mae rhai eraill wedi mynd ymlaen i weithio gyda, er enghraifft, Clwb Pêl-droed Man City. Rhai eraill wedi mynd ymlaen i waith ymchwil ar lefel rhyngwladol. Ymuna hefo ni ym Mhrifysgol Bangor i arwain dyfodol gwyddorau chwaraeon ac ymarfer.